Muaj coob leej ntau tus uas yuav ntseeg thiab yuav ntsia tsis pom hais tias lub ntiaj teb no muaj lub ntuj tshiab. Lub ntuj tshiab uas kuv tab tom hais ntawd yog lub ntuj uas koj xaiv. Tej zaum koj yuav xav hais tias koj yuav tsis muaj cai xaiv ua yam uas koj xav ua, mus yam uas koj xav mus, tiam sis vim yog koj tsis xaiv xwb. Peb ua neej nyob peb muaj o kam, peb muaj txoj cai yuav xaiv yam uas peb xav ua. Hnub no yog koj lub neej tsaus ntuj, hnub no yog koj lub neej nyuaj siab, koj muaj kev ntxhov siab, koj nyob rau hauv qhov chaw uas tsaus ntuj nti zoo nkaus li lub qhov taub uas kaw koj, tsis muaj leej twg yuav kaw koj ci. Tiam sis hnub no koj puas yuav plhov hais tias koj yuav tawm los ntawm txoj kev tsaus ntuj ntawd? Yam thib ib, yus kham khuam mab cai. Yam uas ua rau yus tsis muaj peev xwm ntawd, yog yus kheev ua dab tsi lawm uas yus tsis xam nplej, yus xav hais tias yus yuav ua lawm yus yuav tsis xam nplej. Qee zaus yus twb tsis tau ua, tiam sis yus pom lwm tus ua, yus cia li muab coj los khaws xav hais tias ntshe kuv ua los ntshe kuv yuav ua tsis tau thiab. Ua rau koj khuam nyob rau ntawm txoj kev tsaus ntuj uas koj tsis kav thau koj lub peev xwm los mus ua hauj lwm rau koj. Ib yog pas xum kas ntawm koj tus kheej uas koj kheev ua dab tsi lawm uas koj tsis xam nplej. Pas xum kas ntawm yus thiab pas xum kas los ntawm lwm leej lwm tus uas yus, peb lub qhov muag ntawm no los sis peb lub hlwb ntawm no, lawv hu tias yus lub paj hlwb ntawm no, tsim xam nws ntawm no. Thaum uas yog koj pom dab tsi lawm, nws yuav khaws qhov mus cia rau hauv koj ua dab tsi txawm yog yam ntawd zoo los phem. Thaum yus ua mus lawm nws yuav khaws cov qhov mus cia rau hauv. Thaum twg uas muaj hem kas uas tshwm sim zoo li ntawd los, nws yuav xa cov qhov mus ntawd tawm tuaj. Yus lub hlwb ntawm no yog lub uas tiv thaiv thiab pov poob yus txhua lub sij hawm uas phwj tsis muaj an tas lais kom yus tsis txhob raug kev kub ntxhov rau yus tus kheej.